Raja paling luhur jero. Sumadi sira. Dumugi sida. Breh, breh. Namun iriki mercapada manguh rahayu kedudung saparipurna. Om Sirastu. Om. Halo. Baik. Ida dané para jumah makéwala para warga asih sané banget kusumayang titiang pinaka prawan ngatur arsa sembah pangastungkara titiang. Om Swastiastu. Atur puspaning jalin titiang pinaka panglantur sembah. Titiang Sekaa Drama Gong Wisnu Darma ngrumaosang angga bagia. Inggih para darsika sareng sinami. Titiang prasida kacunduk mawali ring ajeng Ida Dané sareng sinami. Gumanti nunas wara nugrahan mangda majanten antuk titiang malih bongos. Jagi ngaturang carita katiba ring Ida Dané sareng sami. Banget panglungsur titiang pamekas pradnyan ring sajeroning drama gong. Dumadak tan surut-surut duéhin titiang. Ngicén titiang titi pangancan. Lamangan sida anggén titiang nglanturang carita kapakuran. Ai, mari darsika sinamian. Titiang nénten ja makuéh panjang atur. Mangdané nénten ngentuang sengka ring sajeroning kayun. Mungguing crita braya katur wenginé mangkin, boya wénten sios. Makejang anaké demen. Makejang anaké demen. Baik. Asapunapi daging caritanipun, dumadak ledang arsa ida dané aturin titiang miarsayang malih abosnya. Titiang sekaa drama gong Wisnu Dharma. Dumadak asa arep nugrahan Ida Sang Hyang Prabu Wisesa miwah betari-betari sami. Ing kalih ida dané sareng samian ngamanggihin kerahajengan. Dirgahayu, dirgayusa. Om Santi, Santi, Santi. Paling Cokor I Déwa. Atur uningayang titiang, mangda nénten ngasorang prabawan paling Cokor I Déwa. Sangkané sarat pisan, mapatitis ring Palungguh Manisan. Tangkil ring ajeng Palungguh Cokor I Déwa. Ratu Agung. Menawi pisan, napi sané pancasayu? Nambé ring Ratu Agung. Ratu Agung. Ini Ratu sendiri. Memang sané jagi pedang-pedang. Urusan. Paman Agung. Itu maksud Paman Agung. Sangkané gedé, mana gelah. Nyantak sekolah Paman Agung. Paman. Wah saja, bukan Paman. Né jani. Lah sing udah. Kapung. Penyediaan. Nah, itu maksudnya. 20 tiban, gelah ngancep-ngancep. Tur ngantiang sebentar gelah. Waluya sekadi lakar sabar ban sedih. Waras yang kata-kata. Serasa sing ada gelah jani. Sangkané jani. Gelah ini pertimbangan kepanan. Pang prasida ya. Ring gelah mawali ring puri. Duaning titiang dados prakanti, nénten sampun margiang sampun padaman titiang. Purun sampun nyalarang ipun sekadi puniki. Jadi, sampun Tuhan wacana Palungguh Cokor I Déwa. Dados anggén titiang niki. Lan pembukaan. Mari bisa Palungguh Cokor I Déwa. Rumasa sesal tangkah titiang. Ré sampun miragi wecanan Palungguh Cokor I Déwa. Awinan titiang dados lan prasida nampa linggih Ratu Agung. Kémaon, pasti sampun. Sore titiang dados pelepas. Werdiang linggih Palungguh Cokor I Déwa. Merasa gaji terus. Man. Rikala mireng paman. Saja tegel. Tuh, Widya Guru. Nanging jani. Medak pisan gelah nyawa. Kéngkén, Bang Paman. Pang bakat ya. Putra gelah. Kuali ring puri. Paman. Ini jadi gelah ketiga katanya. Apa Paman pinaka parekan ring puri? Sandang suba gelah. Ini sulung kapining Paman. Iya, sing Paman. Iya, sing Paman ulungan gelah, Paman. Nawegang titiang Ratu. Ngiring dados kangkat titiang. Lédang Ratu Bali. Mula mangkin. Sané kajangké sampun. Mangdané ngatur sané kadulurin antuk pasuruan. Utawi sayembara sami kadumenan tekén raksasa. Ampurayang titiang Ratu Déwa Agung. Bagian titiang jajagannya. Ampurayang. Yo. Aduh, besar padéwékan cainé. Maboya-boya ring ajeng Ida Sang Hyang Agung. Yén kondén cai nyerahang bagian tekén raksasa. Tawang cai, apa bén saktian raksasa ni? Luas, apa bén saktian raksasa ni, oh? Beli Agung. Sasa anaké nah tabia nampi beli. Kadén beli ngelah pemina. Né ané anggon beli milih-milih. Beli bener tur apa suksmanyané aturang titiang Ida Anaké Agung. Pang sing kanti beli kasambet pemina beli. Kang bina kadi longkang, kecas-kecos sing adu. Jelé nasib pangkungé kacebur. Lantas nyelekité. Eh, lengguh layah cainé begitu kan, oh? Masapun maksud, ngekebat sakit korék cainé. Oh? Iya sih, jelé kena cainé 12. Nulutan panjak ketemu kepapak oleh raksasa. Disubané gelah panjaké dadi ama-ama raksasa. Itu cai. Mekak angkén cainé, bakal dene cai suba maka. Itu. Yén saja cai wénten, dong suba cai maluan temu ke, melawan i raksasa. Pangwakin oleh i raksasa bapak angkén cainé. Ugrayang titiang, Ratu Agung. Sampun dados mayang titiang. Werdiang inggih Palungguh Cokor Déwa. Metu dados mayang titiang. Ngaturang muani Ida Hyang ring ajeng Palungguh Cokor Déwa. Nah, Paman. Matur pamutus wicana. Gelah ngutus Paman Agung. Wartayang pecarakan. Itu masih Paman Agung. Berjalan sesudah ke puri kauripan. Nabdabin tarian jani. Pamekasné, keseserahan, kén Paman. Kénkén, Paman. Nabdabin karyan gelah jani. Nah, Paman. Gelah marasa né jani, gelah bakal makuriang. Nah, Adi. Iringang beli makuriang. Ya, Bu. Titiang pinaka Raden Nareswari beli. Tadi patangnya yang pemargian beli. Ngiring ini dari puri. Duh, kepingin bibi cai. Ngaca liu, cai kamu dini, ngasang makelo, cai lincak-lincak, ya, anak laki. Endén, Mak. Yén ané lakar betul. Yén bepanggih, jelema mabuah. Kadi rasa lengen abesik. Dadua, kadi rasa dasa kebon. Indik kabar saya. Kali sini. Yén kali sini. Kali kan? Kau usah jangan. Dia keluar. Cara sampi ngadu di puncak. Beli sekondén kai bukan. Kai mesen. Yén cara mesti mara ngumbah tiang. Iba bang. Dumadak saruri widine. Pis kayang mengkeb di caweti bakal. Apang cara pocong dua kolon. Dong, dua, cai ngenang majalan kainé, dong. Jembakan cai cara mapaliaran rezeki. Dong, begigisin cai dadi bebotoh racun, bebotoh rezeki. Pipis tongosang bakat utang. Ngelah cai cecarian, jeg pragat orang cai bangga. Waké ané menang, waké ané maketang, pragat. Cara kasinoman. Yén kondén anti giliran sepa-sepa ibu muka. Déwanya, yén bin mani, yén suba cai ngampi giliran. Yén sing nyak, yén makan cai. Musuh yén mata gedé. Itu tanggal malam cai ini, nah. Ngasan makelo, ngasan nuwegah, ngasan lemuh, ini munyi. Nah, ini tadi. Masih makelo, pas makin ini. Mapan ida anak aku mutus waké, tunggu ngerakat bicarakan. Di menteri waké Surakarta. Puasa. Arep sumpek siapa ini? Kenapa saya bukan siap? Penonton ramé. Gua jené bajang piye? Gadang-gadang, hah? Makejang tadi besi. Né bajang masyarakat Batu 8 kita bersatu. Da iraga hitungan soroh, da iraga hitungan ulang soroh. Bang, serati kan hitungan. Ha. Ini sebenarnya nu payas. Iseng-iseng tadi ke bukan. Nubukin dadong-dadong. Sedang di sana. Belum sang ninggal dadong-dadong itu. Umurné 16 tiban, gayané 25 tiban. Wéh, yén banding aja bajang-bajang ini, punya kalah. Kéngkénang sing kalah. Buatné mrene. Alis magambar. Busana pendek. Nah, pokangané meliputan. Nah. Tulis ni betiané, busana gubit. Canang gubit sama séka. Tumli canang 4-5 tali maol punya orang, eh. Hah? Mula kéweh keduang jaman jani. Apa buin jaman politik? Punya liu pejabat-pejabat. Mula ngaturang dana punia. Suud ngaturang dana punia pasti ngomong pejabat. Ida dané semeton titiang, ringang pilih titiang nggih. Tiang saya siap ngayah antuk Bali. Ampunang tungkungna. Sira paling ikhlas ngayah. Jero mangku. Contoh, pejabat, kasepan man gaji, pasti demo. Gaji, gaji, jero mangku taén demo. Taén jero mangku demo di Jayapura. Sesari, Pak. Taén. Makané jero mangkuné paling ikhlas ngayah. Pang tenang jani guminé. Hibur jani. Bidan-bidan biasané. Dadong-dadong hibur dah. Buah kedondong, buah wani. Olésin cat parada. Léh, dong kading tu rada. Koné Sumatera, koné orang ya. Ya, kok nang gending ini. Gumi jani tusing cara ipidan, lalu badan kéwa, kéwa ngalih. Né jani zaman suba maju, ané elu bisa ngajakin pesu. Buah dondong mauyah-uyah, meli bawang asih mémék putu. Dadong-dadong cara dong raya, tawang sing mabulu. Bos yang bulu dong raya. Mugi dong. Cang lah nyamu ceking. Yén pulos pada keliling-keliling. Hobi ini nyampat cicing. Inilah cicing, jenang cara kucing. Om Swastiastu. Punapi gatra Ratu Ida Dané? Becik nggih. Ini liuné Ida Dané. Mang pantun apa ké? Saja. Mééngkén Beli Kesuna. Beli Suna milih-milih. Tiang demen di pegina. Ida dané liu nak balik. Masyarakat Batubulan memang luar biasa. Nu ngajegang budaya Bali, apa buin drama gong. Jani drama gong nak bekunah koné orangé Pétruk. Eh, saja. Tepuk tangan dumun. Kaya Ida dané kita balik. Cang orang ci, genjot sut balik kan musuh idol, ajak ke makan gratis. Makan gratis? Gratis, minum gratis. Minum gratis. Minum belum wali gratis. Eh, hijau tuh. Prajapati. Yén ci dot makan gratis. Hijau makan. Mau aku. Hijau. Warung ST Wisnu Dharma. Mesen gratis itu. Mesen gratis? Oh. Mulai nih. Bayar lah. Apa nggak ada ngemodal di 6 bulan? Boya cai betul. Yén kéné boya itu dia tercenger cai. Dia tercenger. Cai. Cang tercenger. Bener. Yén kéné demen cang lah nyambut tercenger. Sing ninggal munyi-munyi di juri. Cang demen lah nyambut tercenger. Oh. Timbang ninggal munyi Ida dané. Cang orang Cicédén. Cang orang kéné orang Cicédén. Aduh, asam ada sing sih gitu. Aduh, aduh. Apa sing gini sing gitu nah? Tangkilin Ida Anak Agung. Tangkilin Anak Agung apa? Eh saja. Pang sing kasih pejalan dene. Cang tangkilin Anak Agung. Jangan tosang diri nah. Nah, sini kaki ini. cai. Paman Lingsir, kita masih Paman Gangsar. Dengan besangat Paman Raja Manaki bergerak. Siapin jeneng kelawan melah di juara. Kadang Paman nak kedadua sareng parekan gelah di kini. Né mangkin Paman dong tegang tadi. Adanya kalau orang bilang ke Paman. Ini kesempatan gelah ini. Mapan Paman mah tidak bisa parekan gelah iriki. Mapan bisa yang Paman masih bisa ditimbang. Nawegang titiang Ratu Dwagung. Yéning Ratu Dwagung jagi pangutuhan pangwéntenan mangkin urusan. Yén uli pidan Paman ngiring gelah iriki, uli cerik, lantas paukudan gelah iriki jani, sing ké Paman nyaman, teken paukudan gelah iriki jani. Yén amun ngejang paukudan gelah iriki jani, sing masih ngelah, sing masih adané pasti kan ngambil gelah iriki. Mapan Ida Aji nyalantan pisan. Mangdané wénten anu raris wari, durasi negeri kiring jagat kawita. Tune sanget sareng Paman, Paman jeneng. Ratu Dwagung. Sampunang Ratu Dwagung sumanang saya. Yén sakadi asapunika pangadeg bagus Ratu Dwagung. Lina, makuéh anak istri, rauh nampi nampukin manggih Ratu Dwagung. Jagi kanggén Ardhanaréswari. Pinaka Ardhanaréswari, tur maning pujani jagat iriki ring jagat kawita. Nah, Paman. Apa né orang Paman né mangkin? Liu orang Paman né istri, apa dibilang? Ada Paman apa? Ya, lagu sih ada anak istri. Tuh né ngai sungsut kayak bilang. Sing sida yang bilang. Lagi nih, itu kayak dia. Kemudian anak istri sané sanang patut tidak lahir. Pinaka undang jagat, jadi kira jagat tahu. Ratu Dwagung, yéning sakadi asapunika untuk ucapan Ratu Dwagung. Minab titiang sareng nyaman titiang, prasida jagi ngiring Ratu Dwagung. Tur anak istri sané sanang patut nampi Ratu Dwagung. Paman. Yén amun to nyén buka Paman kapining gelah. Merasa nyén sumekan kena gelah kejang Paman. Né mangkin, iringan sampun gelah. Ngrereh anak istri sané sanang patut kejang gelah. Inggih Ratu Déwa Agung. Durusang sampun margin Ratu Déwa Agung, titiang sareng anak titiang jagi ngiringin Ratu Déwa Agung. Durusang. Paman Anom, nembé pisan Paman angkil iriki ring Galuh Gelah, iriki ring jagat Kauripan. Minab wénten sané jagi sarat aturang Paman kabéh gelah. Dong tegarang Paman merta kabéh gelah. Menawi patut pisan sekali Paman paling mercapada. Sangkaning mangkin titiang mangkin iriki ring ajeng paling mercapada. Punika titiang pinaka kautus olih Ida Anak Agung. Mangda prasida mangkin rauh tur mangkin ngaturang indik kawéntenan irika. Duaning Ida Anak Agung jagi ngambil karya ngaupasa ulah. Punika awinan titiang kautus iriki. Mangda ngaturang indik pasawaran ring ajeng Paman. Paman Anom. Napi ané orahang Pamané mangkin? Sing kresep panggelah jani Paman. Dong mawinan Paman matur kapining gelah. Wénten pasembaran irika ring jagat Widyapura. Dong tegarang Paman mawinan magalang-galang kapining gelah. Apang pedas gelah nawang, apang prasida nyan gelah nyarengin buka pasewarané. Inggih Paman Cokor Déwa. Punika dadosné mangkin kaangkat pasayembaran irika ring Widyapura. Santukan Ida Hyang Putran Palungguh Cokor Déwa kapandung olih raksasa. Sué sampun Ida Hyang nénten uyang. Punika sané dados aturan titiang. Prasida sampun Ida Hyang Anak Agung ring jagat Widyapura pacang nyangkut tur prasida pangadegan reratu irika ring Widyapura. Paman Anom, sampun kresep panggelah buka jani Paman. Napi daging petuah pasembaran itu? Né mangkin gelah sampun prasida nyarengin buka pasembaran. Boya ja ulian daging petuah pasembaran itu. Kéwala gelah dados manusa, mangkuh kén jadma sané sugih. Angga bijang Palungguh Cokor. Yéning sakadi asapunika untuk rencana Palungguh. Suksma duaning sampun mupaica kaliyan titiang. Tur ngicén titiang jagi miarsayang iriki. Sané mangkin lugrayang titiang jagi nyusul, jagi lunga dumogi ring jagat Widyapura. Inggih durusang sampun Paman mawali ka jagat Widyapura, panggiang sampun titiang sareng parekan gelah jagi natasang buka pasewarané. Inggih Palungguh Cokor Déwa, titiang jagi nyusul Paman. Durus Paman. Paman, Paman Gangsar, Paman Gangsar. Kadén Paman suba mireng napi sané kaantuk Paman Anom né mangkin. Wénten pasembaran né mangkin, kénkén iban Paman. Mapan Paman dados parekan gelah iriki. Sayagan sampun nuduhang Paman jagi ngiringang gelah natasang buka pasembaran itu. Dauhang titiang Ratu Déwa Agung. Yéning sakadi asapunika manah kayun Ratu Déwa Agung, sampunang Ratu Déwa Agung sumanangsaya. Titiang kedah kaparekan titiang prasida jagi ngiringang Ratu Déwa Agung natasang pasembaran punika. Rereh titiang Ida Anak Agung saking jagat Widyapura. Itu. Inggih Paman. Yéning Sakadi asapunika katur Paman kapining gelah. Né mangkin sayagang buka anggan Paman. Jagi ngiringang gelah kemu ka tengahing wana ngrereh putrin Ida Batara. Ngiring. Wéh, jeg kuluk-kuluk kaki dengan. Orang jam 9 itu, wéh, ternyata jam 12 baru suara deh. Malah yang jam 3 bunga payas. Jeg nanya sesek lubukan itu. Lah, jeg bingung nih. Jaja kucur, jaja gina, melibas di penebel. Lacur dadi pragina, jam 12 mengigel. Nah, tapi sing kéngkén, nah iraga ngadegang seni budaya Bali adané. Yén sing iraga ngadegang nyén bin. Nah, jani nyaman cang ajak cang aja jani né. Hoi, tang hoi. Énggal, Bang. Kéngkén semua. Cuma sakit bajang. Wéh, orang itu sakit bajang. Cecek tua kan jadi. Mau éngkén mah. Sama ambil kita. Minta apa tuh? Kasih uang dulu. Hah? Kasih uang dulu. Minta apa? Yuk. Minta virus, nah. Virus? Virus apa tuh, Bu? Virus corona. Adi cang tumbén nih, Mas, Bu. Saya tumbén nih, Mas. Ah. Nah, ketinggalan zaman gitu sih, Mas. Wih, cang orang ketinggalan zaman. Dia di sini, Bang. Nak cang sing naé ningalin film. Cek ningalin cewek kan, Bos? Bos. Ancang lu dini nah. Jangan lu. Cang ada yang lu. Cang lu. Masih kéngkén masih camat. Sing yang itu lagu ini apa gitu lagi. Wih. Apa aman ini? Jadi sing caru isine. Anu makan. Dengan suwe cai. Maan sarapan nasi. Memang nasi. Camat. Nasi gelah. Oh. Hah? Nah, kita dulu. Ya, kamu. Apa band apa? Ya? Ini ya, nah. Oh, orang. Oh, ini ada ini. Ya. Ya, oh. Iya, kenal ngaji dulu. Kéma ngamak nasi. Kadén di kakang garatina. Wih, iraga nang ngamak. Bukaina, oh. Aduh. Iya, jangan lah lah. Wih. Wih. Bé siap. Adi jangan. Pakoh, pakoh. Hah? Yén mang cai nasi. Kéné to. Nasi gelah to. Nah, kéné, Mang. Kuan. Kéné nasi sing gelah to. Gelah né. Gelah nonton kéné meli nasi, adi ci, no? Cak sinawa. Jajanan kaya. Ibu nasi sing buka ibu. Béh, ini males sing adil aja ini. Ini jalan. nawang apa, Tu? Ci kalingan, Man. Depan ibadah Cina. Apa ya, Bu? Loh, nak kéngkén sujatiné mesti begitu. Kéné, Bli, si ayu tiangé sebet, Bli. Sebet kéngkén, Bu. Kéné, Bli. Kéngkén. Tiang sing lah tunangan, tiang tunangan, Bli. Hah? Bilang. Gusti, sebelum ngalih tunangan, terhibur ini, Gusti. Kan tuh, Mas? Ah. Coba nanti, Mas. Nah, jani. Nah, jani itu gedéné. Alus manis pipi atiné mamunyi. Aé mulus angin srana. Rasa ulu énggal lan bakat bangun. Ya, lu ini itu. Nih, enak, eh. Hah? Pantun nih. Padang arit amah godél, beli bawang di Bengkulu, bajang cenik jegég ngontél, beli nawang sing mabulu. Dia nawang sing mabulu. Dia nawang sing mabulu. Ah. Ya ampun, ya ampun, jam ya ampun, yang ini. Aduh, ya ampun, ya ampun. Muda ayu gatur bin misi ngapun. Ada apa ini, Mang, sekarang orang? Aduh, ya ampun. Lah, aduh, ya ampun. Aduh, ya ampun. Taman orang, ya ampun. Sekon sing mabulu. Kan tuh. Nak liu sing mabulu tuh. Eh, ini meres gén otak ini. Maksudnya, nak liu sing mabulu tuh. Gimana? Sing mabulu. Tidak, Cik. Sing mabulu. Lu pikir ngeres gén ah, tuh, nah. Ya, gitu, gén ah, tuh. Bingung. Ngeres gén itu. Oh, dia nak tuh sanggup dah. Camat nang mulai gitu. Dia beli ngamun liu nah. Ayu, Igek. Nah, wénten napi naon rahang ini? Ya, Bung. Tiang nak main sareng bibih gelah. Apa ngalih tunangan, Bi Agung? Tiang nak buat masih. Satimpal-timpal tiang nelian, Bi Agung. Yo. Paling ke tunangan besik. Kelu gén ayu maan kéné juga kali. Napi, Bi Agung? Kelu. Aku sing ada yang Bi Agung. Yo, yén kéto, gelah ternyata ayu kar ngalih tunangan, udah ngalih. 5, 10. Yén kéto, Bi, ini Mas, yang Bi. Terus tuh. Cai milu nagih nanya cacing. Sing milu, sing madu aja. Tusing kaginan cainé to, ya. Pang melah ban cai. Da cai utang waké. Tawang cai ya. Yén né waké. Yén né. Yén né. Né waké ya Agung né. Oh, Agung né. Eh, ya. Da cai kéto ngajak I Agung, melahang ban cai madu. Eh, ampurayang titiang nika Ratu. Titiang iwang pikir nyaman titiang. Kéné parekan jani. Ngajak jaklak. Eh. Oh, Mat. Né waké mai bakal sarat pesan. Tangkil mistén cainé. Dija kén mistén cainé jani. Ri. Ri. Eh. Nah, né jani. Bang sing bas magelo waké dini. Lautang suba. Alih mistén cainé. Paman aku. Adi nembé paman nangkil nyuwun gelah kadi mangkin. Nak wénten napi? Nang garang ora. Nawegang titiang Ratu Déwa Agung. Sangkaning dados nembé titiang tangkil riki. Duaning titiang dados prapaksa. Kautus saking Widyapura. Wénten jagi kapidartayang titiang. Nén, nén, lu, Paman. Énjér, Paman kautus ring Ratu Anaké Agung Widyapura. Minab wénten napi nang sekarang orang, Paman? Nawegang titiang Ratu Déwa Agung. Riantukan rika ring Widyapura wénten pasaibaran. Sapasira jagi ngwaliang Ida Anaké Agung. Tur numadiang I Raksasa. Nika sampun kacangkepang alah geraki. Tur kagantosin linggih Ida Anaké Ratu Déwa Agung. Énjér, Paman. Numadiang raksasa, putran Anaké Agung kaculik raksasa. Sapasira yén prasida numadiang raksasa, kar marabian tur ngentosin Anaké Agung di puri. Nah, yén kéto, Paman. Cutetné jani Paman kar marabian nepi ka puri, ya, Widyapura. Inggih Ratu Agung. Nggih mangkin. Gelah saking lakar dadi ka puri. Lanturang sampun pamargin pamané. Suksma pisan, Paman. Camat, itu masih kayak gitu. Ini sudah mulai, ya. Mapan gelah jani Paman. Lan nyukuran yang malih. Kéwala, né suba madan alas manunggawa. Sinah liu suba gamang sané ada. Né mangkin, mapan ring wasa ayu, anggar kasih daksa, payogan Ida Sang Hyang Brahma Prajapati, gelah jagi ngwangun semadi. Kéwala, sayagan sampun buka anggan Paman, ritatkala gelah ngwangun semadi. Nah, uga titiang Ratu Déwagung, yén ada sapunika, banggiang titiang sareng Paman. Pinaka barengan Ratu Déwagung niki. Jadi, Ratu Déwagung, ritatkala Ratu Déwagung Ayah mati ngantuk. Panca Déwata. Langsung tunggil maring angga sané agung. Maring Purwa. Betari, Betari Suara asing ngatur ngatur. Betul, Bang. Ada sayuran. Ada sayuran secatu panjang. Masuk panjang maring Pak. Maring Sang Presida. Katon Déwa Sang Hyang Panca Déwata. Om Satya Satya Om. Ada sayunan naga pasir. Kasirupannya maring usia. Kalaksananya. Buta kemana kembali. Mulih kita maring Sukri Durga. Raga Sang Medni. Katon Déwa Sang Hyang Panca Déwata. Om. Akungsa Ong Kang. Reng. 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 Siap. Maireng, maireng rupanya. Ada sayuran, capek-capek. Pasurukan dia, kemarin yang. Kita punya ada berkali-kali. Mengajak. Om Jujuk maring madya. Betara Siwa asung wareng kelapa manusia. Manca warna-warnane. Ada tayungan nira senjata pati. Asurukan maring unduran. Eh, aksaranya. Eh, eh, kisah. Sang Panca Buta. Maring Pratanjaya. Dening Dewi Durga. Katon Panca Dewata. Ong Isana Ong Ing. Sang Wang Tang Hang Ing. Ong Sak Sak Ong. Manusia, manusia kecil. Mangké ulun rauh, rauh paring mangké. Gumanti ingkang wareng tamu manusia. Apan sira gagah dening Dharma Laksana, Dharma Kepatutan. Mangké berawi-berawi tur dadi turun mriki ring Mercupati. Abdi nicayang Simhatra Mahutama. Senjata marupa keris prasida amunahaken saluring gesika kang janda. Om Sri Rastu Rastu Dewa. Nana, diwakna senjata iki. Mangkin muncul di Praja maring marga paling nyur-nyur langsung margi sini. Dumugi sida. Breh, breh. Namun dari tiang marga pada bangun rahayu kedudukan paripurna. Oh, mesti jelas. Oh. Halo. Lagi Agung Saketa. Tur maning ngumadepangipun ring raksasa. Menawi wénten pisan sekadi asal Agung. Sané mangkin, pasing-pasing, guru sasampun. Inggih, pasing-pasing pertanyaan. Amandung rari widyahantane. Suka ingan nyaksinin bagian punapa Widyapura. Dadi judul sungsut ikanang ngaji Widyahantane. Widyahantane kelakuan Tuhan Sang Hyang Widi. Mangkin ingong anugrah lumaku nyaksinin Widyahantane. Sama ingong lumaku lumaku. Amun tuna join jalan, kondén masih nunggu banyak hari. Nah, jadi sobat ke di tuan tu. Ini ada lah tu deh. Coba dulu. Gesap-gesap. Eh, cai raksasa. Kéné jeneng cai, ya. Kéné nyanan. Waliang adin gelah, putri tiang jani. Waliang, kita katanya lawan ini. Sapa kita wani katanya lawan ini? Eh, cai raksasa, ké cai lirang pedena. Gaman. Hei. Dia namanya kalian beragat. Perang tanding lawan lo. Laudah, lampu kena. Laudah. Agung, yayan inggih, punika inggih sareng garwa. Iya, iya, iya. Akibat siap ragan ring tengahing awang-awang. Dadiang punapa? Waraha jena. Eh, cai raksasa. Eh, cai raksasa. Dong kéné kekinan jelé tetinggal cainé. Maklum lah naonin, gunungé buka jani. Kawinan gelah sengsara. Dong tekén reraman gelah. Sujatiné, apa ané alih cai? Yén mula cai nyaratang paukudan gelah, dong pegasang matiang suba gelah. Manusa nista kala ganta. Mangda paweruhin kita. Ibunda Ahinda mabuat agung dosa kurang pati lawan Imong. Mapan Imong sampun lami. Mapan pada ratu ring Widyapura. Baginda tidak pelantihan jagat Widyapura. Yén tan anu baginda, maka sami. Tulung, tiang tulung. Manusa telu sané berang-berang. Dadiang punapa baginda kéné? Obang kala ganta kala bakti. Waduan dina, waduan dina. Tansah indah kasur kaping kala ganta. Dadiang punapa? Warah, wong. Mon kéngkén. Duur raja tengahing wana alas matekang. Iya, iya, tinggi dinaga raja di agung kala ganta. Aku mangasaken tapi tutur lawan Imong. Kadiang punapa? Amungkin kawisésan kala ganta nista manusa tutu baginda. Edengan sing tulisan. Eh, toleh. Mapan suéca Ida Sang Hyang Brahma Prajapati bisa menjadi ngancet lagi cainé. marginé. Héi, ci aja bodoh. Udiang ci mai. Ini mana putri Diana nih? Suba kagelah saking Widya Pura. Adi sing kamu banyak nih. Jero Nanang. Yén boya ja gelahé, boya ja titiang nyombongang padéwékan. Contoné dadi, titiang nénten prasida ngiringang pikayun belian. Adi nang cocok aja anak wanita. Adi cocok aja. Waké masih ngisi kena wakéné, jani tu berangkat. Maksud, cai naon? Ané pantes dadi rabiné adi Ani. Gelah. Kalau gelah né macam raksasa. Nah, kéngkén jani, kéngkén jani baik tukang dulu ya, Bu. Gelah jani ngiringang. Nah, tiang lagi ngiringang jagung. Ampurayang titiang Beli Agung. Nah, sekarang beli Cina. Kéné rasayang titiang. Patiosan pisan di jagaté ngiring puri beli. Makejang bungané sarwa kembang. Tur maning. Sareng kéné sasané sautin beli. Dumugi nyan sreja. Sang Hyang Prama Kawi. Né mangkin, bagia sané bakal kapanggih, Beli Agung. Saja aja. Yén subané cingakin beli. Matiosan rasaya jagaté. Pinakti-pinakti cina jagi pacang nemu karawen iring-iring bumi. Beli Agung, nah sekarang pirengang. Nang mungkin asune ditu di jagat puri. Saling saut ya beli. Dumugi pinaka cina manusa sakti, sané prasida ngamolihang Ida Jeneng Ayu, Cai. Agung. Pagi. Kemudian, tiang mangkin iriki ring arep Ibu lan Aji Agung. Sebenarnya tiang iriki ring arep wantah ngiringang surat Ida Aji lan Ibu Agung. Nggih, Palungguh Déwa. Matur kami Ibu. Jajaran Déwa. Maka sida ngaé kena Ibu liang. Yén minum-minum bakal sambatan déwané. Jani, sekala istri puniki putran ibuné. Yakti pisan, Ibu lan Aji Agung. Saking titiang iriki kasarengin ring Ibu lan Aji Agung, santukan taun niki titiang polih aran saking Paman Anom. Wénten pasimbangan iriki ring jagat Jayapura. Punika wantah sangkan titiang nyalonang buka pasawaranan nika. Santukan pasuécan Ida Sang Hyang Brahma Prajapati, prasida titiang mualiang Ibu lan Aji Agung, turmaning teman-temanipun i raksasa. Sing bagus ini. Tenang, baos ipun déwané. Yén sujatiné nak istri puniki pang pedas ya, Nawang. Nawegang titiang. Puniki yakti pisan wantah ring Ibu lan Aji Agung. Yén sakadi asapunika yan atur Ida Ibu. Nah, tengahing pagi ibuné. Sing. Marasa bagia manah kayun Aji. Disubané Sing mawali ring mangda suba Aji antos semeton Sing. Marjani Aji kelawan Ibu Déwa. Aji Sing. Sudah ayu Déwané. Ampurayang Ibu. Mana setiban sampun lintang. Siapa sih dan Ibu? Ngurus. Oké, Paman. Di jalan ini, sami, sira kayun. Ini susah. Di jalan ini.